Амуия Сирияны ичинде архитектура эмда культура эсгертмеди. Дуниягъа белгили Иван Креститель дегенибиз, былайча айтсакъ, Яхья файгъамбарны къабыры мындады. Журналистибиз айтхан кийимлерин кийгенинде танымазча болгъанбыз. Мухаммад файгъамбарны къызындан туугъан Хусейнни къабырына зияратха келген шиитле джылап зиярат этедиле. Бир-бирле барып Яхьяны къабырына ачха атадыла. Бизни журналистибиз да алайча этеди. Эртте заманлада терслиги болгъанны былайдан узакъ болмайын башын юздюрюп тургъандыла. Ма сиз кёрген джер олду. Эсгерип къарасанг, бир тюрлю бир ыз сени узакъ ёмюрлеге элтеди былайда. Хусейнни къабыры болгъан джерде барабыз. Биз ары барыргъа, зиярат этгенле келип, адетлеринде болгъан затланы этип, айтып, камераны аллын аладыла. Ты сними то, что целуют там. Сиз бусагъатда кёрген минарагъа Иисус Христос тюшерикди, ахыр заманны аллы бла, дейдиле. Былайдан чыгъып, джолубуз сау муслиман дуниягъа белгили Салахуддинни къабырынады. Тюзю, бери кишини иймейдиле. Бапиналаны Аднан бу къонакъла Русиядан келгендиле дегенинде, бизге, ийген огъай эсенг, плёнкагъа тюшюрюрге эркинлик бердиле. Мында бир сейир затха тюбейсе. Германияны канцлери келгенинде, Салахаддиннге джангы саркофагны саугъа этип кетгенди. Ол канцлер кайзер болгъанды. Салахаддин крестовый походланы заманында ингилиз аскер башчы Ричард Львиное Сердце дегенни аскерин чачып, ол къаты ауругъанында бакъдырып, башына бош этгенди, дейдиле. Ахырында экиси да уллу шохла болгъандыла, хапар алайды. Салахаддинни къабырындан чыгъып, эсгертмесини къатында суратха тюшебиз. Ненча айлансакъ да, Дамаск шахарны ариулугъуна сейирсинебиз. Мында кирпичден этилиннген юй кёрюнмейди. Саулай бетондан къуюлады. Биз тюбеген, баргъан джерледе юйлени поллары мермер зыгъырдан къуюлуп, шлифовка этилиннгенди. Былайча айтсакъ, паркет пол деген зат, агъач зат джюрюмейди. Бу исси джерде салкъын болсун деп этебиз, дейдиле. Экинчи кюн Кисва элге ашхам бола келдик. Къонакъбайла бизге тюбеп, юйню экинчи къатына олтурур джерге чыгъаргъанларында, аллыбызда Сирияны эм мийик тауу ачылды. Мийиклиги 3000 метрге асламды, дейдиле. Башында къары эсленеди. Бу элни акъсакъалларыны бири Токъайланы Заки бир-эки тизгин ийнарда айтады. Былайгъа келип, эгечибиз Мадина, къарнашыбыз Шукри бизни бери келип, Къафкъасдан келип, бек къууандырды бизни. Анда болгъан халкъ, Аллахдан алай къууаныгъыз. Да бизни былай келип къууандыргъанча, къайтып Къафкъаз таулагъа барып, бизни унутмагъыз. Инармы айтырыкъма, ариу къызлача айтырыкъма аны, джашлача айтырыкъма, къартлагъа джарамайды ол инар. Айт. Сары дари кёлегинги ким тикгенди, уай ариу? Сары дари кёлегинг салгъалады билегим, сени да кёрмей къалсам да, джарылады джюрегим, деген. Бабаларыны къачан келгенлерин джазылгъан араб тилде къагъытны бередиле. Ала бары да 1885-чи джылгъа келген деб джазылгъанды, дейдиле. Тилни иги билгенлерине къууанабыз, тылмач керек болмайды. Джаш тёлю билгенича той бардырады. Мында биз къууаннган дагъыда бир зат болду. Къонакъбайны джашы Ахмат. Сирияда 12-14 джыл болгъан джашла арасында тхэквондо деген спортда экинчи оруннга тыйыншлы болгъанды. Биз ушагъыбызны бошаб, ызыбызгъа келебиз.